ætlaði að gera þegar ég dey. Þú ert ekkert að deyja, það? Ég hef aldrei komið á Gullfoss. Mig langar að eiga mynd af mér við Gullfoss. Er þetta móður þín? Já. Sæl, frú mín. Hún dauð. Þú ert að grenja. Grenja? Nei, ég var ekkert að grenja. Hægri. Vinstri. Sjóki? Hún dauð. Já, ok. No problem. Í kjallaranum, dúa, í kjallaranum. Má ég fá mér sæti? Sæti. Þetta er sérstaklega fyrir þig. You always were the one you loved. Æ, maður verður að horfa björtum augum til framtíðar. Á meðan sólin rís enn að mó... Viltu hlífa mér við þessari væminni? You always take... Hallo! Entschuldigen Sie, wir können leider nicht an Ihnen vorbei. Þú ert sama liðleskja nú en pabbi þinn. Það ég hún dauðilegur á þessu endalausa helvítis pabbi. Sannleikanum verður hver sá reiðastur. Þú veist að þú ert sérstakur.